Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum malam. Kita ulang lagi boleh? Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama-tama kali marilah kita mengucapkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Ia telah melimpahkan karunia kepada kita semua hingga kita dapat berkumpul bersama dan bersikap